Yn y cwestiwn yma, mae angen i ni symleiddio dau mynegiad lle mae'r ddau ohonynt yn cynnwys syrdiau. Mae'r holl gwaith o'r fath yma'n dibynnu ar ddefnyddio y reolau yma. Dylswch fod yn gyfarwydd ar reolau yma. Fel enghraifft, tybed os oedd angen arnom i symleiddio yr ail isradd o 90. Yn gyntaf, mae nifer o ffyrdd o ysgrifennu 90 fel lluoswm o'i ffactorau. Mae'n bendant yn ddefnyddiol os mae un o'r ffactorau a adnabyddwyd yn sgwâr perffaith neu rif sgwâr. Felly dewiswn ni ysgrifennu y 90 fel 9 lluosi a 10. Yn defnyddio y reolau uchod, gallwn gweld ein bod yn gallu gwahanu hyn fel lluoswm o ddau ail isradd ar wahân. Gallwn nawr symleiddio yr ylysodd o 9 fel 3, a dyna pam oedd yn bwysig i adnabyddu y sgwâr perffaith fel un o'r ffactorau. Techneg pwysig arall pan yn trin syrdiau yw pan ydyn yn cymerebu'r enwadur o fewn ffracsiwn. Caiff enghraifft syml o hyn ei ddangos ar gyfer y term 2 dros yr 3. Dibynna'r dull ar luoswm o ffracsiwn sy'n gywirth i 1. Yn y lles yma, mae'n syr 3 hoffwn cael gwared o yn yr enwadur. Gallwn gwneud hwn trwy lluosi a syr 3 dros syr 3. Yn lluosi allan, cawn 2 syr 3 ar dop y ffracsiwn, a syr 3 wedi'i sgwario fel yr enwadur newydd. Gallwn yna symleiddio hwn yn bellach. Mae gennym 2 syr 3 fel y rifiadur, a mae'r syr 3 wedi'i sgwario ar y gwaelod yn syml yn dod i fod yn 3. Os nawr dychwylwn nhw nôl i'r cwestiwn, felly yn rhan A mae rhaid i ni symleiddio 2 syr 3 adio A i gyd wedi deirannu a syr 3 minus 1. Yma bydd ffurf yr un byddwn y lluosi A yn bwysig. Yn y lles yma, lluoswm a syr 3 plus 1 dros syr 3 plus 1. Y resyma am y dewis yma, fel byddwn nhw'n gweld gyda mwy o weith allan, bydd yn ei helpu i greu y gwahaniaeth rhwng 2 sgwâr yn yr enwadur. Yn bennaf, dibynna lluoswm o'r rhiffiadur a'r enwadur o'r ffracsiwn ar luosi cromfachau. Ni ddangoswyd y cromfachau, ymlygwyd ei bodolaeth. Rwy wedi ei ychwanegu i ddangos lle byddant yn mynd. Os ystyriwn ehangiad y rifiadur, cawn 2 syr 3 syr 3 o'r termau cyntaf, yn nadio i'r 2 syr 3 yn lluosi ar 1 o'r termau ar y tu fas. Mae'r termau ar y tu fewn yn rhoi ni A yn lluosi ar syr 3, a mae'r termau olaf yn rhoi ni 1 lluosi ar A. Mae'r enwadur newydd yn rhoi ni gwahaniaeth rhwng 2 sgwâr. Rydyn yn nawr yn parhau gan symleiddio y rifiadur a'r enwadur. Yn olaf gallwn symleiddio gan gasglu y termau cymerebol ac anghymerebol gyda'i gilydd, a felly mae hyn yn rhoi ni y canlyniad a ddangoswyd. Ystyriwn nawr yr rhan nesaf o'r cwestiwn. Yn gyntaf, ystyriwn y symleiddio o'r ailysradd o 27 a'r ailysradd o 192. Gallwn ysgrifennu 27 fel 9 lluosi a 3. Bydd gallwn gwahanu i mewn i'r lluoswm syr 9 a syr 3, sydd yna'n symleiddio i 3 syr 3. Yn debyg gall 192 cael ei ysgrifennu fel yr ailysradd 64 lluosi ar ailysradd o 3. Pwy gyda symleiddio daw i fod yn 8 syr 3. Yn edrych yn nawr ar y term cyntaf o fewn y mynegiad, gallwn parhau yn cymerebu'r enwadur. Fel dangoswyd, yn syml daw yr enwadur i fod yn 2. Daw y rifiadur i fod y lluoswm o'r termau a ddangoswyd, felly yn canslo y ffactorau o 2 a chyfuno y syrdiau rifiadol, a symleiddio yr ailysradd o B sgwâr, cawn ailysradd 12 B. A gall ailysradd 12 cael ei symleiddio i 2 syr 3 fel dangoswyd. Yn cyfuno y 3 ran o'r mynegiad greiddiol, gallwn gweld gallwn cael ei ysgrifennu fel 2 syr 3 B plus 5 syr 3, neu 2B plus 5 lot o syr 3 fel dangoswyd.
Fan hyn ydyn dim ond am ychwanegu nodyn bach am dechnegau aroliadau, ond hefyd amdano weithio mewn mathemateg yn gyffredinol. Os ydych yn cael y cyfle i fynd trwy eich atebion eto, yna mae'n werth ei wneud. Yn sefyllfa aroliad, efallai byddwch yn penderfynu i adael hwnna tan y diwedd, ond syniad da yw i wneud rhyw marc yn yr ymyl, felly os ydych yn fyr o amser ar y diwedd, yna gallwch dim ond edrych allan am y ser, felly ti gyda ni fan hyn, yma, neu rhyw fath arall o symbol, a dweud hwnna wrthoch fod hyn yn check gyflym. Tuag at diwedd yr aroliad, mae'n bosib i ddisgyblion pryderu am ei gwaith yn yr aroliad, a wedyn mae'n cywiro rhywbeth sydd yn barod yn gywir. Felly os ydych ar ryw dull o checio sy'n cynnwys rhoi ateb yn ôl i mewn i'n cwestiwn, neu rhywbeth debyg, yna mae hynny'n ffordd da i'w wneud. Oherwydd nid ydych yn newid beth ydych wedi ysgrifennu, ydych dim ond yn cael chec os ydych wedi gweithio a'i beidio. Gyda cwestiwn fel hyn, bydd ydym wedi diweddu yw 2 datganiad. Dwedwn fod 2 syr 3 plus a i gyd dros syr 3 minus 1 yn hafal i hanner a sy'n llosi wedyn gyda 6 adio 2 syr 3 adio a syr 3 adio a. Ac ar gyfer pwrpasau checio, a felly byddwn yn ei weld yn rwyddach i feddwl am hwn fel a lliosi a syr 3 plus 1 ar y diwedd fyna. Mae'n ein achub rhag gorfod nodi y gwerth a dwywaith. Yr amyneges sydd gennym yw'r busnes eithaf cymhleth yma, felly mae yn 2 a listradd 6 bys sgwar dros Syrdiau minus a listradd 27 adio a listradd 192. A yn hafal i 2 by plus 5 i gyd yn llosi a syr 3. Iawn, felly sut ydyn yn sicrhau bod hyn yn gywir? Ar gyfer y ddair ydyn yn dewis gwerthoedd ar gyfer a by ar hap. Felly wedi dewis a by ar hap, mae'r cyfle o'r ochr llaw chwith yn haflu l'ochr llaw dde yn fach iawn. Os maent yr un peth, yna mae hynny'n dweud wrthoch chi bod yn debygol iawn wedi ei gael yn gywir. Felly yn yr un cyntaf, dywysaf a i fod yn 7, ac yn yr ail un dywysaf by i fod yn 7. Felly byddai jyst yn nodi lawr fy newisiadau. Felly mae'r ochr llaw chwith o'r hafaliad yn hafal i 2 syr 3 plus 7 i gyd dros syr 3 minus 1. A mae'r ochr llaw dde yn hafal i hanner 6 plus 2 syr 3 adio 7 sydd yn llosi syr 3 plus 1. Mae'r ochr llaw chwith yn rhoi i ni 13 adio 9 syr 9 i gyd dros 2. A falle hoffwn ddweud beth ydyw fel dygolyn, a falle fod yn gyflymach i gael chec fan hyn gyda cyfrinellau yn bod fel y mai. Felly byddent yn ei rhoi mewn ffurf syrd a byddent yn naillai yr un peth a'i beidio. Felly roeddwn hynny fyna'r ragofon, felly dygolyn, ia. Felly yr ochr llaw dde yn rhoi hwnna i mewn i gyfrannell, cael wedyn 13 adio 9 syr 9 i gyd dros 2. Felly wedi gwneud y cyfrifiad yma, a gallwch chi wneud yn weddol gyflym ar y cyfrannell, nid yn angen rheidol eich bod yn gorfod ysgrifennu hwn i gyd allan. Gallwch chi mewnbynnu yn syth i mewn. Felly ni fyddwch yn gwario amser yn ysgrifennu hwn i gyd allan, neu'r pethau yma i gyd fan hyn. Ond falle byddwch dim ond yn nodi i lawr yr ateb. Felly pan yn gwneud yr ochr, felly dim ond yn nodi lawr yr ateb pan yn gwneud yr ochr llaw chwith, a wedyn gallwch weld yn syth bod gennych yr un ateb, fe wedi pwyntio mas gyda'r arwydd. Gwirio bach fan hyn i achub ni rhag gael gwneud yr anolaf yna. Falle'ch bod wedi gweld yn barod, ond dylse'r alustraddau 9 yna fod yn alustradd 3. Ymddiheriadau am hynny.
Felly ar gyfer B, os rhawn ni'n 7 i mewn, bydd yr ochr llaw chwith yn 2 alysadd 6 llosi a 7 sgwar, i gyd dros alysadd 2, minus alysadd 27 adio alysadd 192. A bydd yr ochr llaw dde wedyn yn 2 llosi a 7 adio i 5 i gyd yn llosi a 3. Yn rhoi hwn i gyd i mewn i gyfrannell, cawn yr atebion 19/3, a gallwn gweld yn eithaf am yr un gwylod fod 2 llosi a 7 14, a 5 yn rhoi'n 19, felly 19/3 ar y cyfan. Felly mae'r atebion yr un peth, sy'n dweud wrthom i fod yn debygol iawn ein bod ar gwaith yn gywir. Ac eto i ail adrodd, ni fydd angen i ni ysgrifennu y pethau yma i lawr. Felly byddai'n sy'n cilchfach na ni, gallwn gwneud check cyflym iawn a symud ymlaen. Os nad ydyw'r atebion yr un peth, mae rhaid i chi mynd yn ôl trwy eich gweithio allan ac yna'n gwybod bod yna camgymeriad yna, mae yna cyfle da byddwch yn gallu ei ddarganfod.